Selamat pagi, Pak. Pagi, Sus. Perkenalkan, saya dengan perawat Janati yang berjaga pada pagi hari ini. Apakah benar ini dengan Bapak Adi? Benar, Sus. Boleh saya cek gelang dulu ya, Pak? Oh iya, benar. Baik, Pak. Kedatangan saya di sini untuk melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak atau sekret yang ada di tenggorokan Bapak. Apakah Bapak bersedia? Bersedia, Sus. Kalau begitu, saya menyiapkan alat dan bahannya dulu ya, Pak. Baik. Ya. Baik, Pak. Bapak bisa duduk ya. Masih duduk, Pak. Lalu, saya akan memasang pelek ya, Pak. Kakinya silakan diluruskan saja, Pak. Selanjutnya saya akan memasang handuk di dada Bapak ya. Baik, Pak. Sekarang kita akan melakukan teknik nafas dalam sebanyak 3 kali. Setelah 3 kali, Bapak akan membatuk dan mengeluarkan sekret ya. Silakan dilepas, Pak, maskernya. Tarik nafas, Pak. Hembuskan. Tarik nafas, Pak. Hembuskan. Tarik nafas, Pak. Siap-siap ya, Pak. Silakan batuk, Pak. Baik, Pak, tindakan sudah selesai ya, Pak. Silakan mengambil. Baik, Pak, silakan memakai maskernya ya, Pak. Bapak, silakan tiduran lagi. Baik, Pak, bagaimana perasaannya sekarang? Sudah enakan, Sus. Apakah ada yang ingin ditanyakan, Pak? Tidak. Kalau begitu, saya pamit ya, Pak. Jika ada keperluan, silakan tekan bel atau call station ya, Pak. Baik, Sus. Saya permisi, selamat istirahat. Baik, terima kasih, Sus. Ya.